Mtrume Muhammad. Hauka Mtrume, oharimwa ze ghazawati zahahe, kadjaka ntsi yadotowa plan walo harumwa e pare. La, la, la. Ye plan ye hutolewa shiandza, oshiwandzani. Ye mdungane ne majeshi. Hende heni, hado waresa hata harumwa kodi ya Uhud. Ye majeshi waka wasuntsu hamba Mtrume, ye makafiri ya Mtrume wamreme. Iyo ndo pvahanu ikao, pvanu ikao lazimu siri ilo apvaha, radja rakantsi harumwa msiri hama nda unu, na zombo hama nda zinu, na mwenje hama nda unu, na sakafu hama nda inu, ridhukuru we maho usilamu, ritsifanye ukaya pvanu zinu, rikauzihundra bari si wesilamu, zinu zitumwa, nde mana uko ye mashababi wa kiislamu. Wo wazee wa kiislamu, wo wazade wa kiislamu, ra makoko, ra mradzadze, wahime warwiriliye wo usilamu unu. Ba unu utumwa nde mana rakantsi pvanu. Sha inge wo usilamu kwadjatumwa, haramu. Karidjaki shile se fursa inu rikentsi pvanu. Halafu, oharimwa msafara unu Mtrume swallallahu alayhi wasallam, haka hwenda ne maswahaba mtukufu wahahe, Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, wanu ndo wakaya wona Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Halafu, wamwambia Mtrume swallallahu alayhi wasallam ukaya, pashia, wahe Mtrume hamba ukaya la. Nyinyi, nyi kamtsina furaha na Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Ila ngondo na furaha, mwana lazimu nende. Wala nyinyi, kamtsi wataraji ne ze thawabu za Mnyezi Mungu raha nami, nyi Mtrume hakandza ze thawabu za Mnyezi Mungu. Halafu hakaenda hemidu. Ye majabali, hakaurwaria. Ye madjobwe, hakausiha. Heni, izo ye maswahaba wakauzindjia Mtrume swallallahu alayhi wasallam hakauwatrendea. Hauka Mtrume tsi mndru wa ulala. Hauka usilamu unu kodjadja wandru walale. Haizo, ngamshukuriyo wandru wafanya muhadhara unu, ba kwadjalala. Wapvirilia, wadjuwe ukaya ze ndrongoo zinu lazimu wazifanye. Halafu Mtrume swallallahu alayhi wasallam harudi angalie majeshi wahahe, hamba ukaya, Allahumma, ye Mnyezi Mungu, innahum hufatun. Ye majeshi wahangu wa Mnyezi Mungu ngwao nkwarobwe, kwatsina pvahindru, wakwe maswahaba watsu wandru wakautsaha pvahindru. Wakautsaha ze radhi za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa uratun faksuhum. Ngwao wazi, apvo tsuka kwadjaba ya hula wala zinu basi wala. Sha ngo mbili ngo ndraru, hama ngo za madede hama ndezi ya. Ngamdjo uziswe ngwa yinu, ba ngo nitswa kiyama. Ye maswahaba wa Mtrume wakane koyi. Ye malingo yahawo, ye malingo yahawo yaka mashati, wakabalali, wakabazale djuwa. Ze nyuso zahawo zika zipvandre za zindru, wakaukazo harimwa mtsanga wa ho Arabu, wakati le djuwa lipvali yawo waswali. Babu leo tsidja, tsalwahiri, tsivasiri, tsiva nkandu, tsiva shamashi, tsirudi tsirenge kofa tsikaza, tsirudi tsirenge nguo tsenu tsivaya. Ngamwamboke ngamtekeleza wasilamu la. Ndjashinda natekeleza hata. Ukaya hama nehele, e mufasiri wa djioni pvanu yahamba. Ketsu bihiri kayo harumwa namna inu. Hauka ikao wasilamu ngasi namna inu. Ngatsungo ukaya harumwa shahawati. Mashuhuli hunu, zigelegele hunu, madjilisi hunu, ya usilamu mutru kaoneswa lilo. Hauka ze ngwezo katsoneswa usilamu. Nyi uzidjuwa ngamzonao. Madjilisi hunu, kaswida hunu. Lazima usilamu wendesiwa. Resheleze neema zinu. Wa amma bi ni'ma, wala tus'alunna yawma'idhin 'anin na'im. Ngamdjo huziswa bo wasilamu. Ze neema za usilamu mwadja mwazihundra, mtsozi lekeza mwaze hantsi, wadjao wadjo dja wazihundra. Sha ngamtsuo zimenya. Haizo Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukaya, wa jiya'un, wandru wanu waona ndza bo Mnyezi Mungu, fa ashbi'hum, walise. Wa 'alatun fa aghnihim. Wandru wanu wa masikini bo Mnyezi Mungu, wanike utajiri oharimwa ye ndziya wedunga yinu. Haizo Mtrume swallallahu alayhi wasallam, pvanu istiandade te yahe ghazwi Badr, handjia ndziani ngwendo, oharimwa eshiwandza, baada ya pvira mahala, huwa kodjulihana he madzina sha, ho wakati ndjafanya he madzina yo ntrini yatiyo harimwa ze habari ndo nizo. Hakurubia oharimwa eshiwandza sha pvao Badr. Baada ya kurubia, hahundru mndru yalopara Sufiyani Dhamari ho ndziani, hamuzisa ndaye hakana na Abu Bakar, hauzisa Sufiyani, ukaya, pvanu rishia, ukaya Makuraishi, waroha, wadje wawane, pvo wahe Muhammad ne majeshi ya, ne maswahaba hahe, waroha wadje wawane, na bwana mtrume una ndaye, sha Dhamari kadjaka hwelewa. Pvahe Sufiyani Dhamari hawambia ukaya, tsina mwambiani, opvahanu wandru wawo, ze groupe izo zo mbili zilio, mpaka ngamdjo mnambia yenyi wandru hili. Pvahe mtrume hawamba ukaya, weka urambia, watru wambie horala. Sufiyani hawambia ukaya, e Makuraishi ngwao harimwa wo upande wa ho mlima hula. Haukaya, rangu usiku nambilwa uka waroha, yapvo ezi sabu zahatru rika hwenda ho djangwani hunu, yapvo leo wesa wawaswili harimwa upande wa mlima ula. Na Muhammad, tsambilwa uka haroha nene maswahaba hahe, usiku fulani, yapvo, wo pvao ngwadjo ukaya wawaswili, wo pvahanu nda pvanu, wandru pvahanu yakabidi Muhammad, daima wandru wahe wawaswili. Allahu Akbar. Pvahe Mtrume swalla salama ngwa miadi, lazima yamwambie, hamwambie ukaya, "Nahnu min al-ma'i." Sisi, si ndo wana madji. Kashingazidja, si ndo wana madji. Pvahe Sufyan, wadja soni wendo zao Sufyan habaki. Amin ma'i min al-Iraqi. Ye, hauka madji, yaka udjulihana upande wa, ze pande za Iraq. Halafu ye mdru wola ngena tabiru ka ye pvanu, nde madji ya Iraq, ye madji ya Iraq. Abulahi mtrume hawa, hamdatso harumwa yo mshakili ula, handja soni hende zahe. Halafu, pvakaya wanazidjana, ikao wakao unosa, wo msafara wahe Makuraishi, warengwa, wasiwa, wabaliwa, hwenda usoni mwa Mtrume swalla salama, Mtrume hende hawababusa, wadjikumbusa ukaya sisi kweli, sisi wandru rifanyao hazi harumwa Makuraishi, yapvo katila Mtrume swalla salama, hakaya na imani, yokaya owandru ngwao karibu naye. Yapvo isha baki yapvo, yawatie nvuu ye majeshi wahahe, ili wadje wakabili wo msafara utso mwangu. Hauka pvanu leo karuzisa Sheikh Hassan Ali, yarambia heli ze kobezi wanu wao, utsodjo ramba ukaya, mndru tso ema pvanu mndru achilila buniki pvanu nde moro ni wa wanu. Au mndru aheya utrumwe maingu, mndru achililia bomu, lisihili wa wanu. La. Ze nkodo zakauwanwa ni maswahaba watukufu zikaya face to face. Ngoni wo uso no we uso. Sha nkodo kedjaka nkodo ya uwana ya wangamiza nyumba, ya wangamiza wanatiti, ya wangamiza wandru waduhazi, ya wangamiza wandru wazade, ya hata yangamize mndru ya tsuru maino nkodoni. Sha ya wangamiza ya roha wane. Haizo, Mtrume swallallahu alaihi wasallam hatsengelea harimwa ye madji ya Badri, opvahanu pvaka she isima sha madji. Ye maswahaba wende warehe madji yakaya harimwa wana malindi wakahula harimwa ishiwandza zontsi pia, watsanganya harimwa isina dzima. Mtrume swallallahu alaihi wasallam hadjaaliya ukaya narikentsi ho dingoni mwe she isima. Pvale maswahaba matukufu, ikao ye rayi iyo tolwa ni swahaba mtukufu para Habbab ibn al-Mundhir, hatekeleza ukaya, bo mtrume, ye ifikira iyo, iyo ne nkodo, au ifikira iyo, Mnyezi Mungu hauamrisha, au iyo fikira yahaho, yahe, ye hali yaheze nkodo. Pvahe Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba ukaya, inu fikira yahangu. Pvahe Habbab ibn al-Mundhir hatekeleza ya ukaya, baina ridjuwe, rende hosoni mwe she isima. Ba wakati iyo ngadjo wana nao, ridjo redjeyi ringe madji rehima. Awe makafiri kwana hundra madji. Haizo, Habbab ibn Mundhir hanikiwa le dzina la Dhu Ra'yi, ukaya nde mndru ulo na ra'yi, akana ra'yi, oharimwa ye maswahaba wa Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Baada Mtrume yaamrishe majeshi wadjuhe, watie she isima ho dingoni, pvabuha fikira ya saya, ikao inu yo hambwa Al-Arish. Arish, wo imna nyumba wahe ye sécurité. Yahe kaidi. Ye kaidi jeshi, yapvo lazimu yake pvahanu pvadju, yawashiwa mna nyumba wa sentinelle, yake pvala yado angalia ye hali ye nkodo yendao. Ye mna nyumba wawashiwa Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Wadja wamuzisa. Saad bin Muadh ndiye atowe fikira. Hadja uzisa Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Eti washiye nyumba ya sentinelle wakayo harumwa nyumba iyo. Wahe Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Ni maswahaba watukufu wakaye nao, wamba ukaya la ni waho, apvo nge maswahaba yotsi ndrongoo na hazi, wawaha ye mna nyumba uwo, Mtrume swallallahu alayhi wasallam, yapvo ndo pvahanu yakaya uresa le jeshi. Ikao pvahanu pvadja riwaya mbili, ngapvo Mtrume, waye, haka pvahanu yapvo, baada ngapvo pvanu pvadju ne shiwandza ngisho pvala, haonesa uka pvala ndapvo Abu Jahali yadjo ulala, pvala ndapvo Umayya yadjo ulala, pvala ndapvo kafiri fulani yadjo ulala, pvala ndapvo kafiri fulani yadjo ulala. Bahi, ngapvo swahaba wa Mtrume swallallahu alayhi wasallam, yakauonesa, haonesa ukaya, ha wallahi, owe makafiri yala, opvanu Mtrume yahamba ngwadjo uliliwa, watso uliliwa ha mdzima mdzima. Ngapvo rai ya pvili, yaonesa uka Mtrume hasiwa mtsi. Hado rendadje, hado komeya ho mwono mtukufu wahayo ka pvanu ndo pvahanu fulani yadjo ulala, pvanu ndo pvahanu fulani yadjo ulala, pvanu ndo pvahanu fulani yadjo ulala. Ziriwaya yezo zo mbili, ngizo harimwa ye nkodo ya Badr. Hayizo, Mtrume swallallahu alayhi wasallam, hapvauso ye kibla, hapvauso Mwenyezi Mungu, yamwambia ukaya Mwenyezi Mungu, yeka yale jeshi linu langamiziwa leo, yapvo kuna wabudiwa tsena harumwa she pvandre sha ntsi. Apvo nge linusuru le jeshi linu. Hayizo Mtrume swallallahu alayhi wasallam, wakati yaona ye nkodo ya pvara, haladji, yaani hende wa Mwenyezi Mungu, heni ngongo Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamkubaliye ze dua, si hale udjusa shaitwa pvala, ikao hakana na jazba ya uomba Mwenyezi Mungu yamnusuru, hata ye umharuma, aka Mtrume swallallahu alayhi wasallam, pvanu nge hafanya ada, ndudjuwa amba ende mndru mumu wahe ada, uka yandza mharuma. Kafanya ada. Samahani, babo. Kafanya ada Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Sha kandza mharuma, haukaya, ye mndru aliyo. Pvanu ngende baishwa dami, bangu bengele, matsubu wa mndru pvanu andenge ya, alifanya ada maumbe. Umharuma kudjililwa na ufuzi. Yebo na tundru, yebo na tundru, tuzo na tundru, hetsu, umharuma mndru tuka ufuzi. Haukaya, ile nde heli ya drapeau ya. Yapvo, iyo nde heli Mtrume swallallahu alayhi wasallam, yakaustaidi le jeshi lahahe, ne she sabu sha le jeshi, nizo Mtrume yakaufanya, ngarendao haraka mana wakati kotsuruhusu. Ngarionao omuhono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakautia oharimwa ye nkodo yi. Na ndeze aya ntukufu, baadhwi yahazo zilo harimwa ye Qur'ani ntukufu. Mwenyezi Mungu hakarongoza Waislamu. Hawambia ukaya, ولقد نصركم الله ببدر. Hakika Mwenyezi Mungu hamnusuruni, hamnikani ushindzi oharimwa ye nkodo ya Badr. وأنتم أذلة. Nanyi mka washashi, kamdjaka na silaha, mka washashi, kamdjaka jeshi laka na wandru, mka adhilla, kamdjaka na nvuu hata. Sha Mwenyezi Mungu nde yakaufanye hazi. فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Idhan, upvo mwahundra ushindzi uwo, na mle Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Harudi harambia ukaya, فلم تقتلوهم. Hakika wewe bo Mtrume kudjauwa ye makafiri, ولكن الله قتلهم. Ama Mwenyezi Mungu nde yawauwa. وما رميت, kudjavuriza, إذ رميت, wakati wavuriza, ولكن الله رمى, ama Mwenyezi Mungu waye nde yakavuriza.